Eh, qui est là? Eh, c'est grâce Esther. Eh, un gnignon de maman. Eh. Ta maman. Ta maman. Qui est là? Tu vois comment tu es belle. Regarde, que tu as bien habillée comme ça. C'est maman. C'est maman. Maman bien habillée. Hein? Ah bon, Rémi. Et puis, déjà, maman. C'est pas.